Sadece terör bilip başkanı. Kasım, bu Kasım adamın alkış mı? Alkış mı? Bir tavuk mu? Bunlar değil, jandarmız. Мына сіздерге бүгінгі мына өткізіп отқан митингтеріңіздің, шенеуніктеріңіздің заңға қайшы екендігін түсіндіргім келеді. Рұқсатымен ғана өткізіледі. Мына сіздерге заңға түсіндірме берген болатынбыз. Біз бағынамыз конституцияға! Конституцияға бағынамыз! Конституцияға бағынамыз! Конституцияға митинг өткізуге болады! Үйге жүрмейді! Үйге жүрмейді, жүрме жүрдер не? Таянбаңдар, таянбаңдар! Ешкімді бермей қой дейді! Бермейміз, бермейміз! Бесполезно, вот конечно казаки до остальных застрашали. Им не надо, чтобы Казахстан был свободный и мыслящий, чтобы мы друг друга уважали и были честными друг к другу. Им не надо это. Им надо, чтобы все боялись и они хапали деньги. Не надо меня снимать. Нам сейчас пытаются заткнуть глотки по надуманным предлогам. Арестовывают, задерживают лидеров оппозиции, простых людей. Просто людей, которые выступают на митинге. Творится не просто правовой беспредел, а какая-то анархия.